Mavyete. Uzangotulukiraso kuti gwengwe ndi danger tu. Samala boy. Mabombo tikungotani tikungodropa mwene. Kaboom, yetu. The fire mabomba, drop the bombo money. Kaboom. The fire mabomba. The fire mabomba zipale wale zingani zivomerezi. Imene the fire mabomba zingani zipale wale zivomerezi. Kunivesesa. Ineyo ndapangapo business ya nkhuku. Business ya nkhuku ndapanga ndipo ine nkhuku zija ndazingazinga ndapaipa padeni. Kono anthu ambiri mtawuni iwo aja nkhuku ziyamazifune koma amafuna nkhuku zokupaipa ndi pakondo paja pakangokhala kunena kuti zokupaipa mafana mabwera faka mazoti nkhuku ijatani zonse apanga kaleni zokupaipa nde inuyo musadandaule ya iferu kukuzani aini yachi zokupha nkhuku kunena kuti apapa ndipo zokupaipa ndo madandaula sepo yayi komanso nkhuku ijaso mozanya ukamayipha muje ukaiponda mapiko kuiponda mendo kugwira khosi kholongoja ndikupotokola ndikuzayika mpeni nkuisiya ibatamanga tamwe ngati kuti zeni amweni komano inu iyo nkhuku yatani yafa ndizokupaipa nde inuyo zimakwambira Malawi voti yanu munatani munavota papa kulundi pene popo ndo mtima pansi. Delay is not denial. Kuchedwesa sikukaniza. But justice delayed is justice denied. Mumbeseze yobo. Ndumene mulingo kuma delay is not denial. But justice delayed is justice denied. Depending on the circumstances. And what? Sanga pomboneze. Chilunga mwalesa kuchiziwa. Koma pochichedwesa ungateso khala mulandu. Malinga ndolera kuti mphamvuzi Malawi asankha kuti ndema pano munthu amene mukumchita chipongweyo mukunkaniza majeneyo akalowa mboma akamaza nyapula ano muzalene kuti munthu chanwa nkhanza. Taona amene mukupangira treat boma lomwe likulowa. Taona amene mukupangira treat boma likulowa. Taona. Ndema pano akamaza nyapula amene muzalene kuti wakhanza iya taona amene munakhala ena munakangozichepesa kuvomereza ndikupanga transition bwino anthu amamvesesa kuti ayino boma lili lonse makhalamo zodani makhalamo zovuta tenti konzeni apa mwabwino tu koma no iyayi tizachita chonyapula nosopa tizachita chonyapa. Okay, pitirizani. Kwa mudziwa kuti nkhuku iyi ndiyokupaipa. Nde musadandaule, ili mfiji, ili mfuliza. Mutu ladula kale. Kwa amene dadula mutumu, imapupa. Ndiye, even nkhuku ija ikafa muja, imakhalili ndi 3-4-5 seconds, yodi pupe. Apapa ndi amfumu akufuna ntsamiro. Maliro ndi miyambo yachewa. Nakuzani apazana. Kuna kuti anthu akufuna kuti ujinyo ulaza sapotuluka tuluke ni moyo wa munthu ene akukanga ndi ntsamiro chifukwa omumu ndi mokhamo mmene iwo aja amatani amakhutira pa zipembedzo zawo zikhulupiriro zawo zachani zakunyawo. Kunena kuti mfumu ikagwa ngati mmene agwera chakwera muja akufuna kuti iwo aja alowe ndi munthu wina koma sizitheka. Anthu avotera muthalika kamuchedwesa koma simukaniza iyayi koma pochedwesapo paliso mulandu mzizoziwenezo. Ndiye magayi amene onse munavota no mtima pansi easy tiaone kuti apanga bwanji ife ni mafana apisi koma no timakusiya wekha utani
upange draw the first blood. Uzike kamuti uzike muzizo kuti Farao mulungu atankantha ndi miliri 10. Mwana wake nkuzamwalira wachiteni chinasiyana aja azipita. Kenako chinazanena kuti amene aja basa asatende kangu apha mu desert momwe. Zinamuta kusafuna kugonja. Munthu matani umapwetekeka nako. Munthu kumazichepesa. Amalawi omwe amene mukanyoza lero penja mawa akhalakhala mipando. Ndio nthawi ndiyo panga kubale. Ndi nthawi iyo mankhona mwa ulemu munthu wanzerutu. Yetu munthu wanzeru mamba no ulemu. Bwino zabwino zija not by force yayi. Bwino kuchoka so bwino kusiya somaki kwa menyasa so tu aso bati kumaonesa zipinda zija. So nuku ndikomwe ineyo nimachitira zujeni zakuti chipinda chichi ndi chijacho makindi ati odala ine ndapita samalani bwino ana pa nyumbapa. Ndia matuka zabwino komano kuti tibene kuti vitumbiko mumba mumampopa kuti mamona ngati kuti amazona ngati ndani. Amene kukona ka vitumbiko kumupopida alifake ka bandrama. Fake ka bandrama kuti ndiko kapaseno ka criminal. Ine sumu ngadabwe kuti awa bwanyi sakulola kudziwa kuti abalizo yakha ine sumu kwaona. Akuziwa kuti izi zika akwati kankwasiya kuti atenge boma li koma munthu boma lingakale mwafakale tu. Pema mujita kuonesera kuti balizo bisa avitumbiko mumba munakhala ina munakambo panga congratulate. Don't hate, congratulate. Zo haters zikuthandizani. Ajakwera munakabanga kale ka sidi ngati munthu organiza kuti pastor koma nganga kukamira anthu akuona zonisa kukufunani. Mugesa mubiri 80 days tipase 80 days anabero ntali manja yonso safuna kuzipanga lidimu. Muntu bambwaga aline magazi mmanja iye nthawe yafika azipange lidimu nobati tione kuti anabero ntali manja anazipanga lidimu. Tingamusiyanise bwanji ndi history ya bambwake. Iye aina kuziwa kuti balizo kuti aina kupanga nkuti aonesedi kuti iye ndi true democrat kusiyani bambwake. Iye ndi anabero ntali manja osati kuti iye ndi John Tembo. Atuonese bati bane koma kangoti ndipangizi bambwanu azakhala ndi chani mbiri yoyipa inonso ni mbiri yoyipa komano ino you pay the consequences because as soon as basa redeemer mara kupasa ni chance kukupanga ni trust inuyo ngati nzimayi wachani wa mulungudi kuti mwanganele zisankho aoneseni anthu ndi nzimayi wa mulungu wa integrity. Anthu azafuta zonse zimene timakuganizirani paka ife timakuganizirani kuti inuyo ndinu akuphaso nanuso. Timakuganizira kuti ndinu akatangale IMCP. Munakonzekera nawo limodzi kuti muzipanga zokuba chisankho zimene kuti timakuganizirani ndi it's up to you ndikukuzani nthawi nditi yakwana make a choice to either save Malawi than save Chipani. Kuti niyo loyalty yanu ili patipo ngati mkulu wa meki. Loyalty yanu ili kwa MCP kapena loyalty yanu ili kwa Malawi. Dear, this is your chance, Annabelle Ntalimanja, to redeem yourself. If I were you, I would choose the right route to rewrite your history. And who akamaza kamba zaiwe sasa kamba za bambu wako. Koma pomwe zili apatu. Misomali ina ni muti mujata ndanayiwonatu. Zokuti bambwana majesa ngona kwa MCP wantu kumapa azikuziwika. Zikuziwika tu. Zokuti anakusankhani inuyo kuti mubere chisankho aliyesa madani amaziwa zene zozo. Ndei kuti ino mapanga save Chakwera, mapanga save ya Malawi, mapanga save family ya munthu Chipani kapena mapanga save a Malawi. As justice. Justice idu ndizina lowo pyatu. Then mangova, the true judge is God. Koma know you are sitting in his place to judge. The Bible says do not judge. But anthu amakubasa nino mphamvu as judge because amana ngati kuti mwa inuyo muli kuchani muli kuwala. Muwaonekera chilungamo anthu. Osati kuti corruption andigula ndi drama ndipangezi ndi where the justice. Where's the justice? Do the justice. If the people have voted for Chakwera,
then it's so be it. If the people have voted for Mutharika, so be it. There's nothing you can do. Iyi ndi wilu ya anthu ya Malawi amwe mapanga save osati achagwira aya. Njeni ngofana ngokuza kuti zosatira zikudziwika kale kuti Mutharika watani wang'amba. Ndi president kale. Meso apita kunyumba ko. Leko sakangona kupita kunyumba kwa munthu kagadira muzimango ziziwa. Mayiko mosemo amba kulusa kale. Achagweranso akudziwa nawonso avomereza. Chinkanso kuona kuti mwe angoti zi. Anakhala kuti banji kuti waja kusogola ndi chonchi. Munakaona kutuluka. Yelo lady carpet yomana kagula jada yala kale amwene komano atifaka ndino ati mudikire koma kudikira sakuzo kuti mawa pano mukhamme pano ja ndiniyo nde mundu ukakwera mwamba samatukwane pansi chifuka chokwera mwamba chisasika nde mulingo omwewo omoma kugwiritsa ntchito koma vanjira anthu zawo zase mulingo omwewo. Iyi ndi nthawi ya Malawi panga chisankho. Release ana mulungu. Let my people go. Olo muona mbonaona chifuka zinthuzi simukuzokuneza kuti nizakumizimu ndekwina kuno muyamba kuona nombonaonano. Ndikukuuzani etu ineni kungomvera ni chisoni. Ndikumvira ni chisoni because panopa anthu ali mkwiyo mukwachedwesa. Anthu sakugona. Tukulira panopa anthu sakugona. Kugwidwa zinthu zambiri anthu sakugona. People are vigilant. Panopa anthu akuta 4 days sakugona. Zina mazajika pako kaziko kangono ngati kamalaika aja kumakhala 4 days. Kunoko kwameka kunoko makhala azikwa kale. Chikujidwesa ndi chani? Mufuna muzibera mavoti. Mayuza makala izitimisa ma network kwakaniza anthu jajola sameke so dashboard chani zimwe mukupanga zitu anthu akuona ndi milandu semene nde mukupala mulanso pamene treason president okuti constitution na kuti anthu amusankha amene yoyo MDF ikukamutani ikamusapota zikavutatu amelamba kubala kuni manyumba mwanu mutu tukukuuzani ayamba kumangidwa kale pano. Ayamba kumangidwa kale ayamba kupita kumaka panga sizi malo. Oya neni ngukupanga ni ngoni kuti simukuziwa kuti izizi. Basi za tapo. Munakhala yena apa munakango yamba kupanga kupereka ulemu. Osati kumanga ife tipede tikatenga vitumbiko mumba inu. Muvulala. Tavomerezani zichepeseni. Pepesani klani ndi woda ganyavu uyu ifeso nda ganyavu ifeso ni mafana ya mihau mwangu wana ngati noka nila mihau ndeda pereka ni makiyo zindu zititane hapa basi alisa kudziwa wawina ni Mutharika Mutharika wena kasa ndipo wena kasa ikeza kukuna mizani no muzimva inesinima kuna mizani mmajira kuzwa kuti mvyete ndi chilungamo ndikukuzani Mutharika wang'amba sate masewera ndipo mukamagona muzigona zizi magayi voti yanu jatani aiteteza bwino voti yanu atetezedwa amafuna kuti abiri ndiye profesa ni munthu wanzeru profesa sana kasiye mulandu kuti ku court chifukwa amazoti court tikagamula kunena kuti tiwerenga pamanja anthuwa abeza njira yodani yobera ndanango zisiya fake nango zene profesa jamusiye nagwira ntchito yake ni munthu oganiza nanango zisiya basi last minute anakeka kuti court now it is forced kupanga zinthu fast because zisango zidi next week Thursday kunena kuti zinthu zi nemumve malamulo a court umana nene musamamvera ntali manja muzimvera court umwana ina muza ntali manja kunena kuti anthu sapanga inspect yayi systematic chifukwa ana bilo ntali manja nakuti minimum muli zinsisi zawo zokuti safuna lesa lani aone okay komano mavoti wa tizawerenga pamanja judgment right tizawerenga pamanja ndiye awawa kazafuna tenga sapa majazija azika mundi mu system ndizawo komano po zagamula tizatengera zidi zomwe zinawerenga pamanja zija
ndiye maunofficial aja ndi amenewo oma kuti maunofficial amanjeje ndi amene jaji wanena kale kuti asaone ngati ndingati mauje accounting amenewo apa manjawo akunena kuti ndi izizi ndi zimene zozo za ku system zibe ntchito because anawuza kale kuti iwo potengera kutengera wo wina azatenga zapa manjazo ndi awawa akunena kuti iyayi tikudikiraso za machine kuti tione za machine zibe ntchito akuchitisa amayacho because judge wanena kale kuti ifeyo tizayuza ndenkhani ikatowa mkhoti muthalika winabe basi chifukwa anena kuti zapa manja zapezeka kuti wina ndi ndani zapa manja zapezeka kuti wina ndani ndi muthalika basi tu za mu system zibe ntchito because za mu system nzomwe mafuna kuti iwa jazidani azibera apangeka apo kawo IMCP ndikatali center kwa kuna vintu mbiko momba kucha azibanga pa nyepele mafigures azatomiza izikhangala kuti uyu akubloka kwa balance iyo jaku yetu koma no Thursday zinavuta pati kapo kawo konso akatana akagwesaso pano pati kunena pano pa Daudi Suleiman wet anthu akumpanga investigate anthu akumakumana maujeni mavilamo mene kumana mene makuta mene simasisi kutheka yini sizitheka ndey no ntima basi ino ntima basi muma wankaka mnimvesesa sanga bangibezo zatheka kali zokuphayipha ndizokuphayipha izi ndizokuphayipha osala ndawula golani tulo zili muno bwino kwele ngaso amaliza ndosala ndawula yayi muthalika woye muthalika wadani wagwira nkhwiko amwene wafenya kholingo kuti kwagwira kakholingo kankhuku amwene ndizokuphayipha osala ndawula inogolani ajena maprofesa se nemudabwa suti professor uja anadenga zima ijeni answer kubika pati iniso mawana ulimeja stage nayo odameja ayo sanga beri jeni answer ni dolo anapanga strategy bwa pa bwino amwene mundivesesa ndelo ntima basi nkhani game tukusela baba indi chess si draft ya ndio abajantoliro wakusela draft ife tukusela chess ndeta tadula kale mutu zokuphayipha nkhukuzi anachepa ndeno golani bogo nakasama kupusiseni musamvere propaganda ya munthu yayi kumene kokundi kuphupha kwa nkhuku yoduka mutu muthalika woye ndiye president yoduka salute inusu mukudabwa lizo mwezo zapamanja zomwezo zapanga determine kuti achina Frederick Kisawina temadziwa kuti Frederick Kisawina faja zapamanja zomwezo ndanga mada unofficial angolena kuti because nzimayo ndamene amene kutani kulengeza koma no anthu amene ambita ntchito meko ndi ma official make officials amene akulenga zapa manja apo ndi ma make officials nengati ma make officials amene akulenga zapa manja zija isa no official so bwanjiso poti zinthu zije zikuwerengedwa ndi official Mugone. Zokuphayipha.